Monologue pour l'amour, par Jim Schlug. J'ai encore du mal à réaliser que je suis là, à te parler. Je ressens ce besoin inextinguible que toi et moi, l'on ouvre nos cicatrices à peine refermées. Ma force a eu droit à sa note, je t'offre un monologue. Je ne serai pas bref, mais juste brut. Je te vois comme ce linceul que l'on dépose avec inconscience sur le corps de notre raison. J'ai entendu ta sérénade, ce violon que tu as joué à mon cœur pour le rendre si béat. J'ai encore mal, tu sais. Mal de toi, mal d'elle, mal de nous. J'ai mal quand je repense à ce que tu as représenté, à quel point je ne t'avais jamais désiré, mais malgré cela combien tu as compté. J'ai mal parce qu'à la vérité tu n'es jamais sorti de ma vie. Tu es toujours resté en moi, cadenassé quelque part dans les tréfonds de mon esprit. Je t'ai muté afin que tu ne m'empêches pas d'accomplir ce que je me devais de faire pour me protéger. Oui, je t'ai en quelque sorte sacrifié, mais je le devais. Tu as fait ta part de responsabilité dans mes échecs, dans mes erreurs, dans ma souffrance. Et je sais, tu diras que c'est moi qui t'ai brisé, que je n'étais plus prompte à aimer, que j'ai manqué de force, de motivation, de détermination. Le pire, c'est que tu n'auras pas totalement tort. J'ai été aussi lâche parfois, j'ai souvent baissé les bras, j'ai abdiqué dans des moments clés où tu avais besoin de moi. J'ai oublié que le bonheur réclamait des concessions, oublié d'écouter ma force, oublié cette joie des premiers instants, oublié ce que ça faisait de vouloir progresser à tes côtés. Je me souviens quand je t'ai rencontré, la première fois où je t'ai vu. Je ne savais pas vraiment ce que tu étais, je ne t'avais encore jamais vraiment ressenti. Bien sûr, j'avais eu quelques émois, 2 ou 3 bribes de toi, mais tu ne t'étais jamais dévoilé à nu dans ton entier, dans cette splendeur qui te caractérisait. Ça a été un choc de te découvrir, de te deviner dans la nouvelle formulation de mes mots, dans la douceur de mes gestes, la tendresse de mes pensées. Je n'ai pas que des choses à te reprocher, tu vois. Tu as été un sentiment si cher à mon être, si intense que j'en ai presque oublié parfois mes ténèbres. Mais pourtant, tu les as tout de même aussi nourris malgré tous ces ténèbres. Pas de suite, non, et pas forcément volontairement, mais avec le temps, petit à petit. Toi qui t'étais juré d'être de ma lumière, toi qui m'avais extirpé d'une partie de ma noirceur. Comment as-tu pu devenir le symbole de ma chute? Regarde-moi dans l'âme quand je te parle. T'es pas le bonheur que tu prétends être, juste un démon qui se cache dans notre plus grand désir. Tu nous aveugles, nous canalises, nous rends faibles et dociles pour mieux nous contrôler. J'ai remarqué ta manière de faire, tes petits procédés. J'ai remarqué les illusions que tu nous offres, les petites doses d'euphorie, ces avant-goûts du paradis. Regarde-moi quand je te parle, putain. Je sais ce que tu fais aux gens comme moi. Tu nous fais penser qu'on ne se suffit plus à nous-mêmes, nous fais croire que c'est dans l'autre que réside désormais notre plus grande force, et que nos malheurs se dissiperont si nous croyons au sacro-saint pouvoir de l'amour éternel. Non mais bordel, j'ai goûté à tes délices, à tes malices. J'ai ressenti ta chaleur et ton étreinte quand tu m'enveloppais tendrement dans tes voiles de mirage, que tu m'abreuvais de tes douces chimères, me plongeais dans tes fantasmes de nirvana du sentiment. Ah ça oui, j'y ai cru à tes petites parades, nous poussant à nous sentir meilleurs que les autres, à comparer notre couple à nos semblables et à nous faire dire que nous sommes mieux. Putain, mais t'as brisé mes rêves. Tu m'as fait croire que tu pouvais être éternel, tu m'as fait miroiter quelque chose d'unique, quelque chose que je ne pensais pas avoir au fond de moi, mais que tu as révélé en un seul regard. Maintenant t'es là en permanence, t'es tapis au fond de mon être, incrusté dans mon âme, enfoncé au plus profond de ce cœur que tu as meurtri, blessé avec toutes tes facéties. Tu ne fais absolument pas partie de nos 21 grammes. T'es juste un parasite qui alourdit l'âme, et pourtant tu es là, omniprésent comme si nos vies dépendaient de toi, comme si ne pas t'avoir à nos côtés nous rendait incomplets. Jamais je n'aurais dû te démuseler, t'enlever ton bâillon, te laisser la parole. La ferme! Je t'ai dit de te taire, c'est moi qui parle pour une fois. J'ai presque terminé. Je n'ai plus aucune confiance en toi. Je n'écoute plus tous ces amoureux transis qui chantent tes louanges à longueur de temps, qui me disent de me laisser aller, de laisser parler mon cœur et mon instinct. Je ne crois plus en leurs belles paroles. Tu les aveugles à tes défauts.
Tout le temps, je te vois dans leur regard. C'est vrai que tu les rends beaux. C'est vrai qu'ils ont l'air si heureux, mais moi, je ne crois plus en toi, tu sais. Moi, j'ai perdu foi en ce que tu pouvais pour moi. Je ne vois plus de raison de te croire quand tu me dis que tu ne désires que mon bonheur. Je ne crois plus à Cupidon et à ces conneries d'âme sœur. J'y crois plus quand je ressens ta chaleur dans ma poitrine. J'ai juste peur de te laisser à nouveau m'envahir. Peur de m'enflammer. Peur de la combustion des sentiments. Peur de cette sensation. Bordel. J'ai juste peur de souffrir à cause de toi. Si vous avez aimé les mots que vous avez entendus, n'hésitez pas à liker, commenter et partager. Si les mots s'écrivent, bien plus encore elles se parlent, se lisent et se vivent.